برنامج أمازيغ ذي الخارج يتطرق لمجموعة من المواضيع. تيكونوا معنا ضيوف كرام اللي تيجيو لنا من المغرب ولا تيجيو لنا من بروكسل أو من بلجيكا. والضيف الكريم لهذه الحلقة هو من قدماء لاعبي فريق الهلال الناظوري في الخمسينيات، هو المعروف بمجاهد لحبيب. Isma d aytma, azul xakent, azul xawem, ɛafakent, ɛafa kenniw s waṭṭas, kenni d kenniw i daneɣ-iḍeffaren am kur aɛecci n jjemɛa x lqanat n Maghreb TV deg umsagar-a Amaziɣ di lxarij akked umatwem Muḥemmed Lḥemmuti. Mani am kur amalas netḥawar ɣakent ɣawem d-nesqarreb marra min ɣaneɣ yudsen wala min yuggjen. Ḥima nessiwer tout simplement x yixef-nneɣ, ḥima ad nxerreṣ cwayt x min daneɣ-d-jjin rejdud n lejdud-nneɣ, u ad nessiwer ɛawed x l'actualité, x lmawaḍiɛ n ssaɛa niɣ x ixerrasen n rḥara. U am kur amalas, netɛarraḍ-d u tḥeṭṭan akid-neɣ danitatit di studio inewjiwen i ɣ-d-itasen zi Lmeɣrib, wala inewjiwen akid-neɣ itirin danitatit ssa zi Biljik niɣ zi Bruxelles. Anewjiw n wass-a, isma d aytma, akid-neɣ ij uleɛɛab zeg leɛɛaben iqdimen niɣ imezwura n lfariq n Lhilal Nnaḍuri, ami t-tuɣa di rɛezz-nnes. Aleɛɛab Mujahid Leḥbib akid-neɣ danitatit di studio, mani i ɣa nesseɛdu cwayt n ttṣawar n rweqt-nni, n zzman-nni, u ad aneɣ-yessiwer cwayt Leḥbib Mujahid, min yeɛna netta, mant rwacum i zi d-yusa, u ssneɣ aṭṭas n yiwdan i yessnen, netta mmi-s Umuzɣenɣan d aqerɛi. Ad aɣ-yessiwer cwayt, ad iniɣ, x l'histoire-nnes, x la biographie-nnes, x min yeɛna Mujahid Leḥbib. Si Leḥbib, azul, ssalam ɛlikum, ɛafak mi tqebred a ɣaneɣ tased danitatit ɣa studio n Maghreb TV, u akid-neɣ teɛdud x lmubacir, u tqebred ad tarred x marra iseqsiyen-nneɣ. Nɛam. Si Mujahid Leḥbib, cek mmi-s n Nnaḍur, niɣ n Muzɣenɣan, niɣ mmi-s n Mezzuja, min teɛnid? Kifac? Min teɛnid, cek wic yiran, ma mmi-s n Mezzuja, ma mmi-s n Nnaḍur? Buyefrur, Zɣenɣan. Mmi-s Uzɣenɣan di Bni Buyefrur. Mant aseggas i di txerqed? 37. Deg useggas n 37 txerqed di lɛahd Uspanyu. Wah. Tuɣa Uspanyu iḥekkem di Bni Buyefrur. Tɛeqred x Uspanyu? Wah, ya weddi, wah. Mi tɛeqred qa? Franco. Sbuniq tɛicen akid-neɣ. Wah. Irumiyen tuɣa akiwem i tɛicen. Mi tɛeqred xas? Tɛawen-aneɣ ca n ḥacit tɛeqred xas di zzman-nni? Neɛqer x marra x Sbuniq tuɣa akid-neɣ dinni, tuɣa akid-neɣ mliḥ. Wa sidi, tuɣa din lɛesker, tuɣa din, wa sidi, lkampu n Ccama, lferqa n Ccama n Muzɣenɣan, tuɣa tasen-d mkul amkan. Cek a Si Leḥbib Mujahid, wic yiran? Wic yiran? Min yeɛna Leḥbib Mujahid? Ayyaw Ccarif Muḥemmed Ameẓyan. Ayyaw n Ccarif Muḥemmed Ameẓyan. Min yeɛna Ccarif Muḥemmed Ameẓyan? Lbaṭal Ccarif Muḥemmed. Nec ssneɣ-t, maci aṭas n yiwdan i ɣ-d-yettferrijen, yemken wa t-ssinen ca. Min yeɛna? Mujahid wa ɣas bu lmital lli igga ij n lḥarb, wa t-iggra di 113 meɛraka wa t-iggi. Wah. 113. Wah, 113 iggi-tent Ccarif Muḥemmed Ameẓyan. Wah. Ssawar x mi nessawar x Ccarif Muḥemmed Ameẓyan, nessawar x lmujahid, x wenni idafɛen, mujahid aqerɛi, idafɛen, idafɛen x lmenṭaqa kuntra i Uspanyu, surtout di lmenṭaqa. Ispunya nihni qqaren-ak: Mesias hizo una guerra santa. Waxxa d leɛdu-nneɣ, igga akid-neɣ ij n lḥarb dini. Dini, wah. Ta tuɣa wa yessin bu. Wah, wah. Tuɣa nican, nican kit. Dini. Donc, mi nesra Ccarif Muḥemmed Ameẓyan, niɣ ttanawiya n Muḥemmed Ameẓyan, niɣ abrid, ccariɛ n Muḥemmed Ameẓyan di Nnaḍur niɣ deg Uzɣenɣan, semman-t x jeddi-c. Wah. Yeɛni baba-s n yemma-c. Lwalida. Baba-s n lwalida. Wah. Ccarif Muḥemmed Ameẓyan. Wah. Ddula n Lmeɣrib tekca-t ca n liɛtibar niɣ lla? Wa tekci walu. Maca ad ak-iniɣ melmi tekca. Nec di ɛam 82 ruḥeɣ s saniti. Tuɣa itas-d Menṣur Ben Ɛli. Lalla Crifa tegga-t 50000 frank deg ufus. Mi d-yusa Bensuda, usin-d amwar-nni sebɛa. Min ɛnan sebɛa-nni? Lwizara. Wah. Usin-d ɣa ddikra n Ccarif Muḥemmed. Ɛemmas wa kis neḥḍaɣ, nhar-nni ḥḍaɣ akis. Wah. Ksiɣ-d nec, tura Bensuda yessiwel, yeksi lmeɛruf, kda. Ad k-ɣef usgejna. سعادة الوزير، تقدر تسمح لي واحد. Cek d ayyaw n Ccarif Muḥemmed Amezyan. Lwalida texdin zdat. Nna-s umi teqqam Crifa, qa lwalida-inu. Nec wa da tɛiceɣ mudda ṭawila. Nna-s is ki Ccarif Muḥemmed Amezyan kan kayesɛa. Cukti xwenneḍni. Parce que tili 50000 francs, qa ẓuhar ixcem. Mais ẓuhar. Nna-s qa Ccarif Muḥemmed Amezyan, lewwel ma kanc kayesɛa. Ini ḥaca, ala Menṣuri. Nna-s xus smi zik taɣaq. إن هذه الرسالة من يدي لسيدنا، على سيمانة عندك الوالد. Tukcid-as tabrat, turid tabrat seg tiwzeǧǧit i Lḥasan Ttani. Wah. Min tuɣa dayes turid di tebrat-nni? Hada s-ncin tuda-nneɣ, ɛaila Ccarif Muḥemmed Amezyan, rrin-aɣ d imesɛan. Menṣuri tazdi tican 50000 frank. Yeɛni, lɛaila n Ccarif Muḥemmed Amezyan idafɛen x Lmeɣrib, x Arrif. Qa cek Lmenṣuri tuɣa yetsedda, mix yetsedda 50000 frank. Di kra n watay. Ma trisad. Ad yessiwer, ma kda, ma yexdem, ma yexdem. Netta walu. I ɣa neggar tabrat-nni, mi tabrat-nni, yenna Ibn Suda ya mmu, qa ṣṣarḥa mxedda bu sɛa. إن هذه الرسالة من يدي لسيدنا، على سيمانة عندك الوجه. Iwa zid. 5 ayyam tuɣa yessekk-d. Min d ac-d-sekken? Lwalida ɣar Rrbaṭ, 47 melyun, igga 2 melyun fi ccahr. Yuca 47 melyun? 47. Yuca 47. Wah. 2 melyun kul ccher. Wah. Ayenni. Iwa ayyawen-nnes? La, walu. Walu. Lwalida weḥd. Yeǧǧi-s wahan. Yeǧǧi-s n Ccarif Muḥemmed Amezyan. Parce que mi k-ggiɣ nec di tebrat, fehmet. Wah. Maca ikemmel Ben Suda, Si Ḥmed Ben Suda ikemmel. Ikemmel awal. إن هذه الرسالة من يدي لسيدنا، على سيمانة عندك الواجب. 5 ayyam. Fentatit tuɣa d ijjen tewriqt x min yeɛna ay mujahid Leḥbib, ayyaw n Ccarif Muḥemmed Amezyan. Rxu ad nuyar cwayt di txerqet di 37. U tirad balun, tcamma uḍar, ak Lhilal. Wah. Qbel i ɣa tirad ak Lhilal? Wah. Tuɣa di lmedrasa. Mani tuɣa tirar n Ispunya? Di lmedrasa. Mani amcan? Mezɣenɣar. Mezɣenɣar. Tuɣa di lkampu nhar a Mezɣenɣar? Ḥi. Yeɛni lkampu nhar a Mezɣenɣar ggin-t Ispunya. Wah. Qa ssnen kcin ka xa Ccarif Muḥemmed Amezyan. Wid ɣa Sebta. Min tiran ka xa? Mtɛaba ɛenni kda tmesrayin. Ssnen kcin, ssnen, mtwa ɛedden lkampu-nni. Ini tufi. Qa tuɣa zzewǧt n Ccarif Muḥemmed Amezyan. Lkampu-nni. Wah. Variolata. Tirad ak Ispunya di rebɛinat yemken. La, di lmedrasa, wah. Di lmedrasa. Lmedrasa. Ami yebda Lhilal? Lhilal yebda di 54. La. Melmi yebda Lhilal? 59. Di 59. 59. Yeɛni awani listiqlal. Ami awani listiqlal. Wi ixerqen Lhilal? Lhilal bdan-t Ispunya, tuɣa din beɛd Ispunya, Alcaraz, Tibiri, Manuel, Ispunya, tuɣa din iqdim, tuɣa lferqa. Nnan-as nnaḍu itɣimi bla lferqa. Mɛa Yusef Lwazani, si Titwan, tuɣa di Lmeɣrib Titwan, mɛa Mimun Bujida, tarbiḥt ṣḥab Nnaḍur. Teɛjeb-asen ccamma, tuɣa tferrjen, ggin lferqa, Lhilal, Nnaḍur. Wiki tuɣa tiran di 59? Jrada. Wah. Twisent, Aḥfir, Mada, Sɛidiya, Sidi Bubkar, Hilal Aḥmer, Lizmu, ina marra tuɣa ntira kisen. Tuɣa din ɣar lferqa n Nnaḍur itiran di Lliɣa. Wah. Ad nexzar xu ttṣwart, la photo numéro 7, mani i dayes si Mujahid Leḥbib di ttṣwart-a, di ttṣwart-a. Aqc twarit diha namun. Ttṣwart-a, yeɛni belli qqar-as الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم، الهلال الرياضي الناظوري، ta d la carte d'identité n nekwet-nnec n Lhilal. Lhilal, wah. U tuɣa qlil u ɣar tedda. Fentatit wa teǧǧi, ttṣwart-a wa teǧǧi. Qlil u ɣar tedda nekwet-nni. Wah. Tuɣa din 30 neɣ mi tukcin wa, nekk. Melmi tukcin nekwet-a? Yuca-t Lwazani di 61 amenni. Qbel cwayt. Di 61. Wa qbel. Ict yuca Lwazzani. Awarni 57. Tɣa nexḍa ttṣawar nneɣnit, mara kan nexḍar cwayt, parce que tiwid-aɣ-d ttṣawar da ntatit, Mujahid, cnant aṭas, cna numéro 5. Numéro 5, numéro 5, ad teḍher xu danitatit. Min teɛna tteswart-a? Tteswart-a wi k-itegg dinni zdat-c? Wa. Zdat-i? Wa. Portero. Min yeɛna, mac? Mimun Ɣurḍu. Mimun Ɣurḍu. Wa, aqa-t muweḍḍef dinna. Aqa-t muweḍḍef, idda nhar-a, nhar-a. Wa, idda, wa, aqa-t ɛad ak Lhilal. Aqa-t ɛad. Ay tredda-fit, wa, rux ruḥ din, murɛid ɣar camp. Mimun Ɣurḍu, tuɣa meɛruf dinni. Wa, meɛruf. Portero amezwar, nesɛa portero amezwar? Qa din Ispunya, din Ispunya, tuɣa portero d imezwura. Din Soriano, din Tuṭfa. Wa. Ɛad Mimun Ɣurḍu. Ɛad Mimun Ɣurḍu. Wi k-id yiran qaɛ deg leɛɛaben n Lhilal imezwura? Imezwura. Yemken wanitatit, numéro 14. Wa. Hadak qqan-t ijj. Wa. Winat, qqan-t ɣar-aneɣ d cnawt tanitatit, ɣad teḍher xu di hanamun, numéro 14. Wa. Di hanamun, tini-aneɣ-d ismawen, wi k-id. Aqa zdat-i portero, Ḥemmad. La, zdat-c, wi k-id x yeffus-nnec, x yeffus-nnec. Yeffus-nnec, yeffus. Non, s-nnec, cek mani, ɣa twalid mani. Yeffus-nnec, wi dinni. Winna Ḥasan Ccerqawi, tuɣa marra, marra, itira marra. Wa, zid, wi dinni zdat-i Ḥasan Ccerqawi. Mehdi. Wa. Winna k-nniɣ Ḥmed Buric si Fransa. Wa. Qdi Mimun Ɣurḍu, Ḥemmad, Ɛmar. Ɛmar yeqqim di Hmar. Wa, Julipo. Wa. Baba-s tuɣa d gardien n win n ḥebs. Ina k-id yiran imezwura, ina lferqa-ya min tiran, 60, 61? Wa, da aqa-c win si Reɛrac, d amxazni. Wa. Si Reɛrac, Ɛebdelɣani. Wa, Cipali. Wa, Ccerqawi. Cek min tuɣa tiran, cek min tuɣa tiran? Tuɣa tiran aẓermaḍ. Tuɣa tiran tnayen? Wa, tlata. Tlata, tlata tuɣa tiran. Aya tuɣa tazret. La, la, la. Caṭer, tuɣa ddu ɣir ɛdun. Wa, ddiqa ssnen marra. Ouais, ouais, ouais. Donc, iran kik ileɛɛaben, qqayen ɛad ddan, zeg leɛɛaben i d-nni dar xu ɛad. La, mca win ccna xu ɛad aqc. Wa. Ccerqawi. Ccerqawi yeddar ɛad? La, yemmut. Wa. Tuɣa d-yemmut cḥan Pablo. Wa. La, ɣa qib deg umcan, ɣa qib. Ḥemmad yemmut. Ɣa qib, wa. Wa. Ḥemmad, la manca. Ḥemmad yemmut, Allah yerḥmu. Wa. Wa. Win marra ddan. Inneɣni-t marra ddan. Wa. La, win ameẓyan zdat-i. Wa. Uma-s n Ccerqawi yemmut. Yemmut. Amur iɛdun. Wa. Allah yerḥmu. Ina di tuɣa tiram, tinni tuɣa tiram ak Jrada, tuɣa tiram ak Sɛidiya. Tuɣa tiram ak Ispunya, aked Mriǧ? Wa. Tuɣa aked Mriǧ? Wa, amur ɛad lweqt-nni iran. La, di lweqt-nni, zzman-nni. Tuɣa tiram aked Mriǧ? Nirar ak Mriǧ di Nnaḍur. Wa? Wa. Cwi tira Mucaɛid Lɛaṣi. Wi tuɣa yesseggaran Lhilal di zzman-nni, wi tuɣa ɣur-m d rrayes? Nniɣ-ak, Mustafa dyal lfilaḥa. Wa. Umbeɛd iruḥ Mustafa lfilaḥa, idwer aḍeggar n lɛamil Ssiyaḥ. Wa. Ssiyaḥ. Ikka din xar Rebbi ɣa-neɣ di Nnaḍur. Aḍeggar n lɛamil, tuɣa d rrayes. Yeɛni, tuɣa dinni tamɛawant jar, lweqt-nni tuɣa leɛyan n Nnaḍur, tuɣa tɛawanen, tuɣa dinni ijj n twiza jar ayt bab n Nnaḍur. Tuɣa din adrar n Wessan itɛawan lferqa Lhilal. Wa. Situ Laṣar ɛawed tɛawan. Mi tessawred adrar n Wessan, tessawred x Sutu Laṣar. Wa. Sidi Rrif. Adrar n Wessan, Jbel Weksan. Tuɣa tɛawan lferqa Lhilal. Wa. Iwa, tuɣa din lmuɛawana nniḍni, taḥna mud wa mud, tuɣa din lidara, tɛawed tɛawan, tuɣa ntasmi. Ak lmexzen n Lmeɣrib di zzman-nni. Wa. Di 61, 62. Mamec tuɣa ixezza ɣer Lhilal? Tuɣa mliḥ. Tuɣa mliḥ? Mliḥ. Mi ɣa-wen ddara. La, ssawreɣ di zzman-nec, di lweqt-nnec. Tuɣa wa dinni bu ca n lɛaraqil, ca n tɛankritin i tegg-itent ddula n Lmeɣrib. La, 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 la. Contre Lhilal. La, la, walu. Tuɣa ɛad ticna ɣer lprime. Di midi tuɣa tiram, di seconde, niɣ di midi tuɣa tiram? Di troisième. Tuɣa tiram di troisième, di. Ayenni tuɣa yebdan di lweqt-nni. Ayenni tuɣa yebdan. Ɛad. Xenni ncwa temneɛ lweqt. Wa, wa, wa. Cay, cay. Di Kipaxi, xu ɛad neẓra, Kipaxi, mara nẓer photo numéro 12, neẓra xu ɛad di Kipaxi, d icemraren, photo-nni d-ssiniɣ xu ɛad, di hanamun di Kipaxi tina, ɣzar di hanamun, Kipaxi tina mun twariɣ daysen acemrar d warbiɛ, rrayat tarbiɛin. Wa. Win tid ɣa-wen ddara wa. Wa netta d jdid, wa netta Kipaxi ya. Maca aqc dinni. Wa, qqim dinni. Kipaxi, wi yexḍan Kipaxi? Tuɣa marra, tuɣa Lwazzani yexḍan Kipaxi. Yeɛni kulurit d Wazzani i ten-yexḍan. Wa. Tuɣa ɣasen. Wi kik dihan di tteswart, wi kik? Diha kidi Ḥasan Caṭu. Wi kik, ad nebda zeg yinni ibedden. Wa. Aqc wa, wenni ameqqran. Ḥasan. Wa. Ḥasan Caṭu. Wenni di lwesṭ. Win Azmani. Win ɛawed, ddari-nni, ddari isem-nnes d Aspanyu, Alcaraz. Wenni kiki yeqqimen s wadday. Wah. Alcaraz. Wah, Pepe Alcaraz. Tira mliḥ. Ya. Tuɣa d aleɛɛab. Min tuɣa itira? Ha? Min tuɣa itira? Itira di rwesṭ. 5. La, 8, 9. 8. Ok. Modric wani tini, xmi tfurrej di Modric nni Madrid, kif kif. Modric. Wah. Wellah ila lleɛb-nnes. Nican, ileɛɛaben n Lhilal iqdimen marra traḥen ak Real Madrid? La, ɛlac? Cek traḥed ak Real Madrid, yak? Wah. Cek ak Real Madrid. Zi rebda. Zi rebda traḥed ak Real Madrid. Mac temsa? Madrid tuɣa teɛjib-aneɣ, tgina-neɣ ayenni tuɣa din nẓarr. Ca lferqa nniḍen tuɣa tcin. Regularidad 5. Wah. Regularidad. Tegga-neɣ partido. Xenni ta Radiant. Di regularidad. Wah. Nemci nṭaḥ dinni marra iḥrem-nni n lmedrasa kda, wah. Ispunya, tfurrej uɛeddis. Ca yeqqar-ak, من Di Stéfano, Keintos, Puskas, Del Sol, Santamaría, Amancio, ayenni ɣa sren. Iwa, ɣa farjen, tuɣa walu tilivizyu. I Barcelona, tuɣa teggen bu Barcelona? La, qlil. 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 Ksaw dderɛat n Franco. Wah, tuɣa Madrid. Ok. Ta Radiant. Uɛawed, deg win tuɣa tira même ak lfiraq nneɣni, ak lfirqa n Dzayer, numéro 2, 11. Ak, même ak, ad t-nẓar xudan tatit, même tira ak l'équipe n Gzayer, qbel listiqlal n Gzayer. Mara ad nɣzar xu numéro 11, hay qti halamun. Lferqa n Gzayer. Wah. Gzayer tuɣa ɛad wa teksib listiqlal. Listiqlal. Tuɣa ɣar ɣeggzeɣ, tuɣa di lqecra. Ileɛɛaben n Dzayer. Wah. Inamur ma d iɛeskariyen, ma. La, daysen jjic ttaḥrir, daysen. Wah. Maca tuɣa tira n tcamma di lferqa. Lkampu inamur n Nnaḍur, niɣ mi tira? La, Mezɣenɣan. Lkampu Mezɣenɣan. Wah. Aqyin Ṣaleḥ, Ɛbab, winni marra tuɣa tiran qbel. Ini-d ismawen-nni, ini-d. Ismawen-nni dinni twarid, min ɛnan? Dzayriyen niɣ? Wah, ini-d yan, marra, marra, ini-d min ma yan. Ɣa k-teswat, ɣa k-teswat. Wah. Ɣa k-teswat 5, ɣzar numru 11. La, la, nni 11, ɣzar numru 11, s wadday. Tella jeunesse. Ad nɣzar, ḥima nɣzar. La, akken dinni ɣa aqc jiji. Ini-d jiji. Aqc dinni Lhilal, yak, aqc Lwazzani. Lwazzani qeddini. Aqc, ɣurdu-nni abercan. Ɣurdu-nni abercan, wah. Ɣurdu-nni inspecteur policier Lwazzani. Wah. Ɣurdu-nni seg wami d-yusan ta yemneɛ Lhilal. Wah. Wa si Ḍriq. Wenni ɣa ǧa traxi-nni, yak, d acembrar. Wah. Oui. Aqt yeffus n la photo, à droite de la photo. Qa zdat-s ij uɛeskari, xzermeḍ. Wah. Xzermeḍ-nnes aɛeskari. Voilà. Zid wid i tɛeqled nneɣnit. Din, aqc-nni awar-nnes. Muḥemmed Muḥ Qeddur, Lḥaǧ Muḥ Qeddur n Zenɣan. Wah. Lwazzani, ini qa jjic ttaḥrir. Aqc din Ccerqawi, din Ḥasan, din Nečč, din aqc Ispanyuyin. Ḥasan Listu tuɣa tin, wah. Ayyun Ccarif Muḥemmed Ameẓyan, ɛawed. Aqc. Ɣurni tuɣa-asen Mxeyyer. Wah. Qa yemmut meskin s laksida. Ok. Aqc win ɣa s-d-ifem sidi tban zdat Uspanyuni. Ok. Mujahid Ḥasan. Donc, ila marra ileɛɛaben tuɣa tiram ura akd Lgzayer, qbel listiqlal n Lgzayer. Nira kisen din tnayen partidos. Tnayen partidos. Zɣenɣan, ɛawed ira kisen Lhilal. Igzayriyen tuɣa d awmaten. Wah. Tuɣa mliḥ. Tuɣa am Dzayer am Lmeɣrib, tuɣa kif kif. Tuɣa cceɛb idzayriyen, dinni xmin. Acu tuɣa tmunna ki d rebɛa yid-sen. Ṣaleḥ d Ɛbabu d Lmadani, aqayen din, officiel i tadu. Wah. Tuɣa ggan akidi. Bac nihni mi tuɣa ggan. Tuɣa trusen di lqecla. Ur tirin ca di lqecla. Wah. Tirin deg Uzɣenɣan ɣer daxel. Wah. Mi s wass, ṭaḥen ɣer ccuṛ. Ggan xer ccuṛ. Tegguden ad adfen lwaṣ. Wah. Asen-ggen ca kwartir nni. Wah, wah. Tuɣa tɛessen mliḥ, inni tuɣa tessen ca kwartir. Donc, da nta ij photo xseɣ qbel ɣa neɛdu ɣer zdat, ij photo twariɣ akid ijna arbitru, numéro 16, numéro 16, ij photo ki arbitru, ki ij nneɣni, ta tentwara rxu di hanamun, ttṣwah-nni, numéro 16. Di hanamun, manta aseggas ttṣwah-nni? Manta aseggas? Cin 7 snin mur dak cci. Cḥal? Cin 7 snin seg wami nebda qbel. Yeɛni dik daw ssettinat. Wah. Arbitru-nni. Qell cwiṭ. Wenni d arbitru? D awejdawi, wah, ḍrayef. I wenni ki dik zdat-c? Wenni zdat-i, Ɛmar. Ɛmar i ki dik zdat-c. Wah. Win aɣirin, Julipo. Wenni ɣawan-as, OK. Qa Ccerqawi. Ɛmar. Donc, ucku tuɣa tirad, tuɣa rebda tirad, niɣ tuɣa tirad di Grada? Ɛemmas wa qqimeɣ di Grada, xseɣ tini. Mazal ɛad wa da yessaryeḥ ni da, ni diha. Ɛad wa da yessaryeḥ ca n muderrib ad yini ad tbeddred niɣ ad taryeḥed 4 saɛat. Tiri ččiɣ tikti, qqar-ak lla din. Ma tuɣa tirad mliḥ, ma tuɣa tugdent? Tiraɣ mliḥ, mejhad. Tuɣa jehdeɣ aṭas, ddiɣ tficeɣ-ak. Qas-aɣ marra, wa mesteqsay huda nekkini. Awan-as, a Mujahid Leḥbib. Naɛam. Tuɣa d aleɛɛab n Lhilal. Wah. Melmi tsemḥed di Lhilal, u mayemmi tsemḥed di Lhilal? Semḥeɣ di Lhilal. Wa din semḥeɣ di Lhilal. Ṭebɛan xseɣ ad naseɣ ɣer lxarij, kda, tfehmed? Mayemmi xsed tased ɣer lxarij, kda yawen Ccarif Muḥemmed Ameẓyan, kda labas xak, lɛaila tameqqrant, mayemmi tuɣa xsed thajar? Tuɣa thajar ɣa ipubriten, la? Maca aqtu ad aɣ-ǧǧin. U iwac ijji? Iwa, Lhilal ɣa wen-ǧareb. Wa d aɣ-ggan bu lxadaim ula ci ḥaja. Qqaɣ-ac ki zeɛma ijj agra d ameqqran. Wah, maca mani yedda? Qa ččin-as. Wa ticci. Iwdan. Teggen xaṭer waɣeḍ belli qa wa d-izzin. Ɣa qa reqtu neɣ tamwad di qa bu 190 hectares. Yiwi-t ucefṭar yeǧǧen. Qa wa d-izzin. Igga xaṭer waɣeḍ kulci. Nuḥ nuzzer. Tatan Ccarif Muḥemmed Ameẓyan. Wah. Ɣa ɛemr cwaɣ. Wah, ḥetta lxariṭa n Spanya qa tɣar. Imi i ddula ɣa iḥekmen mani tedda. Melmi d-tuyad ɣer lxarij? Nhar 2 septembre 64. Di 64 u d-tuyad? Wah. Wah, d aqdim. Wah. Qa iraɣ ɛam di Fransa, di Montigny. Di Montigny tira? Wah. Ɛad i d-usiɣ da. Ami tqeɛɛded zi Lmeɣrib, ma tqeɛɛded ḥima tirad balun, ma tqeɛɛded ḥima txedmed? Nec iraɣ-d bac ad iraɣ balun. Parce que tuɣa seknayt ɣa Saragusa, ijj n trumect, wa ruḥeɣ wa kemmreɣ. Maci aqci di Saragusa. Di lweqt-nni. Iraɣ mliḥ, Spanya fennan xafi. Ruḥeɣ ɣer Lmeɣrib Titwan, yerra-yi-d Lwazzani, nnas marra asen-d-reqqeɣ wala. Yerra-yi-d si l'entraînement di Titwan. Nnas marra ina ḍaḥen, waniti lla, di ɛaqeb da. Yerra-yi-d. Acu menɛit ɣennet. Donc, tuyad di Lmeɣrib di 64. Ayyaw n Ccarif Muḥemmed Ameẓyan ihajar-d tamurt-nnes di 64. Akked imetlaɛ, niɣ akked imraggwaj n zzman-nni. Akked irifiyen i tuɣa d-ithajan, akked iqerɛiyen i tuɣa d-ithajan di zzman-nni. I tuɣa itrakkwaren, i tuɣa ithajan x reɣben. Aṭas n iwdan tuɣa ttɛicen di reɣben lweqt-nni. U zzay-s, ami d-tusid, tirad balun, tennid tirad di Montpellier. Oui. Mani tirad ɛawed nneɣnit? Daniti. Da di ijj n teṣwart numéro 4. Wah. Teṣwart, cnaw, tani, aqc ad nẓar xut, ijj n teṣwart di hanamun, nnumru n 4. Mani tirad tanitatit? Ta di Schaerbeek. Da di Schaerbeek? Di Belgique. Wi k tuɣa tirad, mant lferqa k tuɣa tirad? Tuɣa tirad ak l'Étoile marocaine. L'Étoile marocaine. Wah. Tuɣa Marrakech tedwer bi l'Étoile marocaine. Tuɣa tirad di deuxième division, di Liga n Belgique. Championnat Espagne? La, championnat Belgique. Championnat Belgique. Première division, neɣ deuxième? Senni tqeɛɛed. Troisième, beḥra nudef. Tuɣa ad ɛeqred xir Belgique-nni? Wah, ya weddi, wah, l'arbitre-nni. Win l'arbitre? Wah. Cnu, win capitaine n lferqa-nni. Mi teɛna lferqa-nni, wa teɛqired ca? La. Kini, tuɣa d Schaerbeek, Saint-Just, aṭas n lferqat. I tuɣa itiran di lweqt-nni. Acuɣer xuj n teṣwart nneɣnit, numéro 6, numru n 6, mani da yis cek, ḍabi lferqa Tameɣrabect, turiɣ logo n ijj n rbanku. Mara ad ɣzar xu, ta, l'Étoile marocaine. L'Étoile marocaine. Tuɣa-t Marrakech, narra-t l'Étoile marocaine. Mani amcan di Schaerbeek beɛda? Da di Schaerbeek. Di Schaerbeek. Di tiran Wizel. I min yeɛni aleɛɛab-nni zdat-c? Mjidu Yuma. Mamec? Mjidu. Aqt ɛad yedda rxu? Yemmut meskin deg wussan iɛeddan. Uma-s yeqqim. Uma-s ɛawed amlaɛbi, tuɣa. Mani-s netta, mmi-s n Nnaḍur, neɣ? D awari, Ṭanjawi. D Ṭanjawi. Tiri tɛicen di Ṭanja, maci nni aṣel-nsen d At Wari. Ami tuɣa ad tirad balun am unak l'Étoile marocaine, tuɣa txeddmed en même temps, neɣ? Wah. Balun-a tuɣa tira, ma tuɣa di lhewwat waha, ma tuɣa di lxedmat, yeɛni tuɣa txeǧǧar-asen? Lliɣ, tuɣa txeǧǧar-asen. Wi yeggin les toiles marocaines, wi tuɣa tent-yesseggaran? Ta tuɣa tesseggar, ma nekk texzad, tuɣa yesseggar Lḥasan Ttani. Lmalik. Wah. Muɛawana tadxat. Lḥasan Ttani tuɣa yesseggar lferqa n les toiles marocaines. Wah. Tuɣa Mrakkec. Wah. Mbeɛd, ami ktin l'arbitre gin, uqeɛ muckil, ci ḥdan di fédération. Kksen-aneɣ, ssufɣen ḥna si fédération, bac ad neddu ɣer fédération, ixeṣṣ ad nbeddel isem. Xenni negga-as les toiles marocaines ɣa wen-ddan. Bac arrin-aneɣ. Tuɣa nettat tuɣa ferqat Mrakkec. U henni les toiles marocaines tuɣa yesseggar-at Lḥasan Ttani. Wah, tuɣa. Yeɛni tuɣa d lwidadiyat. Di lɛahd-nni n lwidadiyat. Ih, lwidadiyat, lwidadiyat tuɣa ma. Ama lmeɛqul tuɣa Ḥasan Ttani, tuɣa docteur Lagneau, président n lferqa-ya. Min yeɛni tuɣa, docteur Lagneau? Docteur tuɣa d ameddukel n Lmalik Ḥasan Ttani. Tuɣa ɣrin jmiɛ. Wenni tuɣa yetɛawan aṭas, icebba lferqa-nni, idwer président, bac yegga qa netta da ɣ-isekken ɣer Lmeɣrib. Docteur. Truḥem ɣer Lmeɣrib? Wah. Tantit numéro 3, di ɣer Lmeɣrib, wi ken-yesteqbel-iken Lḥasan Ttani di Lmeɣrib? Qa netta i aɣ-d-isekken ṭṭyara. Lmalik. Wah. La yetferraj ɣer Muḥemmed Ssadis. Danita, tiɛeqqect danita tit? Wah. Manamec n teṣwart-a? Di leqṣer ɣer daxel. Di leqṣer n Lmalik? Wah. Di Ṭanja. Teṣwart-a di teqṣer n Lmalik. Tennid Lḥasan Ttani i d awem-d-isekken teṣwart. Ay d awem-d-isekken ṭṭyara. Ṭṭyara. Wah, 447. Ɛemmas wa yessnen, ya ma amwar-nni d amezwar di ṭṭyara. Ami truḥem ɣer leqṣer, min d-nni, mamec kenniw? Min da ɣ-ggan lɛamil, lwazir n ccababiya u rriyaḍa, yegga kayen. Min tuɣa yeɛna lwazir lweqt-nni? Man lwazir i tuɣa dɣa? Wenni yemmuten. Wenni zzayen s Nnaḍur. Waǧi Lmusawi, wa xas. La, mačči Lmusawi. Wenni yemmuten. Qa iruḥ kidi ɣer sbiṭar. Ami ččiɣ tikti. Netta d ikcem ɣer sbiṭar Cordovi. Ami truḥem dinni ɣer leqṣer, mi tuɣa truḥ ad tgem di Lmeɣrib, mi tuɣa truḥ ad tɛacem di ca n dduri, niɣ? La, la, ccin-aneɣ wa ssaran-aneɣ wa nẓar leqṣer, nẓar nruḥ sanitin. Ccin ɛemmas wa neẓri ca. Iwin-aɣ ɣer leqṣer, iwin-aɣ ɣer imucan lemliḥ. Wi tɛeqled, taɣza ma tɛeqled ca ḥedd ssenni, qeṭɛa ad yeddan, iɣ itweffa, muhim, wi dɣa tɛeqled ssenni? Ina? Wah. Xḍic azin yeddar, wah. Min ɛna zeɛma tɛeqled ca n yismawen? Ɛlayen marra, iqec win qqaren Zzuzi d asusi. Wah. Ɛebsam Zilaci, win d lɛamil n Ṭanja. Win waḍar-nni. Ɛamil n Ṭanja. Hadina aṭas twarix, marra ssneɣ-ten. Ɣar ismawen cwayt, Ɛebsram, iqec win s wadday. Win yeqqimen din zdat-i. Win tuɣa d masochiste. Wah. Tuɣa d masochiste win. Ɛawed aqec ina si Liège, ruḥen iran akina. Qa tuɣa ggen muntaxab. Xḍan mlaɛbiya, mlaḥ, quddi ɣiran siṭar. Inta tit marra di Lmeɣrib. Ɣar ijj photo nneɣnit, yemken ura nettat di Lmeɣrib. Numéro 1, numéro 1, teḍhar-d axmi di Lmeɣrib, tanita tit di Lmeɣrib niɣ da di Beljik? La, ta da. Ta di Beljik? Wah. Wik d tuɣa, tani d ismawen-nsen. Zi l'arbitre. Wah. Aqec, winna amezwar qaɛ, Mustafa Lɛalami. Wah. D aṭiṭwani. Ma zi yeffus niɣ zelmaḍ i ɣ-tessawal? La, ammu. Yeffus. Wah. Wah. Winni zdat-s, Najim, ɛawed d aṭiṭwani. Wah. Nečč zdat-s. Wah. Mulay Ḥmed Lɛalawi. Wah. Winni zdat-i. Ɛebqader, Lɛarusi, Mustafa, Mjidu, Lḥaǧ, Ḥmed Yuma, Ɛebqader Lɣelmani. Ɛeqleɣ xasen marra. Wah, nečč d maqawen. Dda kiran tiqeṭɛa d ɛeqleɣ kulci. Wah, yak, nira cḥal nira jmiɛ. Li tuɣa tɛeddum ijj n lweqt yeṣbeḥ ar zzman-nni, lweqt-nni. Melmi teggim photo-ya? Di ssebɛinat? Di ssebɛinat, di ssebɛinat. Wah, wah. Di ssebɛinat. Ijj n teṣwart nneɣnit, numéro 15, numéro 15. Ad t-nexzar rexxu. Ad ili ad ɛawed ura nettat ismawen-nnes, mara zeɛma tini ɛawed ura nettat. Ina. Wi tɛeqred danita? Aqec, wenni d ɛandi nni zdat-i. Wah. Ɛebqader Lɣelmani, portero. Yak? Wah. Wenni zdat-i, nečč. Wenni din zdat-i Butraxi-nni, wenni arras fédération. Fédération Belgique. Wah. U nḍni Crif Lɛarusi, Ɛebqader, Mulay Ḥmed, aqci wa ntina barkana win s wadday, Najim Titwani, wa s wadday win nniɣ yemmut, uma-s n Ḥmed Yuma, Ɛebdeslam Ḍub. Marra, ssneɣ-ten marra ijj n ijj. Oui, oui. Wac beḍḍan ura d ijjen. Ijjen teṣwat taneggarut, 8, tanta titwa ssineɣ da, ura dihan, ura ɣari ca n ttṣawar, war ssineɣ ma da, ma dihan. Da, da, da. Ad nɣza, tanita tit, manamcan? Daniten, aqa wa ssafir n Uliman, wac tenniɣ? Ssafir n Lmeɣrib deg Uliman, niɣ ma ssafir? Wa, yezdi ca Kupa. Iḥḍar da. Mani, di Beljik? Iḥḍar da deg Wizal, wa, da ɣa Wizal. Win amun d ssafir, wenni kik ɣa kis. Wa. I wenni zdat-s? Yak Ḥasan Susi. Tuɣa d président ɣa unddar-a. L'Étoile. Wa. Qa ack lweqt-nni tuɣa icnan. Wa. Lweqt-nni tuɣa tecna. Wa. Tuqqa-aɣ-d nhar-nni adfer. Abdaɛ. Aqc ɛad ttirat cwayt balun nhar-a, niɣ? La, sbeddeɣ di ca ḥaja, wa. Teɛjeb-i, tuṭaḥ ɣa ṣṣala, ɣa ki ḥram trinir cwayt, saɛat. Ita, uzzar niɣ balun? La, balun, balun. Balun. Ttiran di ṣṣala. Mini-foot. Mini-foot, wa, wa. Wa. Ɛad dak min ɣa. Anta cwayt. Qerṣ. Ad nejj balun, ad nas awani ubalun. Txedmet cwayt awani ubalun? Wa. Mac neqqar cci, deg wawar-nneɣ, ɣa-neɣ di tmurt, balun wa yticwi aɣrum. La, walu. Wa yticwi aɣrum balun. La. Min d ac-yucin aɣrum? Min d ac-yucin aɣrum? Daniti? Wa. Da ccama. I d ac-yucin balun? Wa. Ana ma ruḥ ad steqbalen. Mac txedmet di ca n ccaraka, niɣ wa txedmet ca? Qa Taxi Orange tuɣa ɣas première division, maci. Taxi Orange. Taxi Orange tuɣa ɣas lferqa première division. La STEP tuɣa ɣas première division. Wa. Marra ccarikat tuɣa ɣas. Ula la STEP tuɣa ɣas. Atari dam lɛabac, sif txedm. Tuɣa lweqt-nni, mac tenni ɣa tjenna, tuɣa tecna s waṭas. Rxu, ktar si 50 sna cek da di Beljik. Wa. Ufuɣ ay d-teggid di 64 zi Lmeɣrib, yenjeḥ-ac, yeɛni yeffeɣ mliḥ, maɛlik i teqqimed di Lmeɣrib ḥsen? La, ggiɣ mliḥ. Twad. Wa. Thajad. Wa, kra meɛqul. Wa yejji ara tamwant. Maɛlik ṣṣuḥ aqa neqqim din. Wa din nezra din ɣar lmacakil. Waxxa tiri d mliḥ, kksen mliḥ. Wi d-ijebbden lmacakil? Ḥiwa, iwdan wa, ccenwan di ca mliḥ, ccen. Tɛeddan aṭas. Ma di lmenṭaqa-nneɣ wahan di ddayra? Di lmenṭaqa-nneɣ mci neqṣaḥ. Nnaḍur. Ruḥ ɣer lmeḥkama wac ad tẓer. Qaweɣ din si ɛam 90 cbeddeɣ. Sgaɛaden s hakwa. Sgaɛaden s hakwa, ɣa irqsu. Ḥtta ma menɛeɣ tabrat lalla Meryem, nniɣ-as aqqumt ma zri seg mqawza s tɛerfem qaɛ. Qerɛen-ayi-d. Ma wa s-turid tabrat i Lḥasan Ttani? Ma d icten. Yarra-d xak? La, walu. U teɛdu 5 ayyam xak d-yarra? La, 6 chur, ma 7 chur. La, di zzman-nni, Lḥasan Ttani, wa s-turid ca? La. La, di lweqt-nni tuɣa bu lmuckil. Ma henni dɣa kan lmeḥkama zi 90, ack tazred di lmeḥkama? Di ɛam 90, wa. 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 Aqt din qa Muḥemmed Rrifi, Cɛib Ɛebdellah, ɛad nec. Ččin s warruḍ-nsen. Donc, ayyaw n Ccarif Muḥemmed Ameẓyan iɣaq di lmacakil n lmeḥkama. Wa. Wa din ɣaq wa. Iteqqes lḥal manaya. Wa din iteqqes lḥal. Ih. Ad tkarhed, ḥetta ddula tkarhed-tt, a ṣaḥbi. Ḥetta ddula nec tkarhed, tmella-nec. Nec ismellan. Manci tuɣa nzemmar aca nǧ-nneɣ aɣ-d-yeɛdu ɣer ddula-nneɣ. Mi ha qcinni daɣ ismellan. Rqen cmar ufiɣ ad isekteɣ. Ma icina, min dik-nna. Ɛla ḥsab min d-ixedmen. Qan han si Fariḍ-nni yuzda, wenni daɣ ssifara, amir-nni iddan x lmujahidin tuɣa. Wa, wa. Inna yejn si ḥda tuɣ wacu uɣ kidi. Neɣ asma wa da itenni. Amir-nni di. Wa, wa. Asma nɣaya. Ana asma. Aǧi-naɣ nǧax tjarrayin n wuzzal. Ci tuɣa kulci. Ixni tḥemmel, mi ɣa tḥemmel. Aca yemken cekk isemḥen, kenni wi isemḥen. Ma yenɣa isemḥen. Ma yemmut qim di tmurt-nni, yeɛni, qačina kulci, qatem cḥal xsaɣ n tmenya niɣ la. Qazwḍen-ayi. Xa kulci ijebbed. Ac ǧen dinna ẓẓiyan, aqeckuṭ, kda, rruḥ da nharat i učča. Ac dinna kini nhar 25, nhar 30, ta walu, ɣadi walu. Xarriqen, qa inna-yi beɛda lmuḥellif-nni da yi-d-iwrin tibratin. Inna-yi Nnaḍur, ceffara. Ma inna-yi rkiɣ d ɣa yekksen. Inna-yi ma teggit ɣar fqih-nni? Nniɣ-as uqa tenni. Inna-yi qa wa zemma tekksen, wa zemma. Qa wa smik d asgin wa. Yeɛni zeg wayyaw n Ccarif Muḥemmed Ameẓyan, zeg uleɛɛab i tuɣa x tɛezzu Saragusa, tira di Primera División. Aywa. Xu, mac tennid a si Lḥabib Mujahid, tɣerqed di macakil. Ca n wawar xsed ɣa, ca n wawar nneɣni tattinid d aneggaru a si Mujahid? La, ma nexs ca n wawar, cek, narni, narni. Mara ka tjebded awar x Lmeɣrib. Ɛafak s waṭas a mi ɣaneɣ tusid beɛda. Nɛam. Ɛafak a mi ɣaneɣ tusid. Cukr, farḥeɣ qa cid. Tuɣa wa dduyf-nneɣ x ddewla-nneɣ, annect-nneɣ, a ṣaḥbi. Min zi ma, tuɣa netɛawan lebda, di Lmeɣrib, da nitin, di Ccam, da, mu yessen da lferqa-ya Étoile Marocaine. Wa dinc, ɛla ḥal. Bda si ḥram n Meẓyan, bdan tmun zid, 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 armi tedwer lferqa. Wac ɣa yeǧǧi? Netmenna ɣa teɛqbed ijj n twara nneɣni. In ca Allah. Wah ya weddi, wah, aqac ferḥeɣ bezzaf mi ɣa d-usiɣ. Teɛjeb-aɣ ccɣel, ad nawi iwdan, aqac mara xsurqtuyin, ad anitni imlaɛbiyen iqdimen, aqayen da nitin, henda ɣa ḥḍaren. Mjidu, Yuma, merra. Ca n ḥedd igga ca n ttekrim? La. Mac temsal? Ijj n midaya di ssekk Ḥasan Ttani. Ḥasan Ttani isekk ijj n midaya? Wah, ak Duktur Lanyu, cu s-darri qa rexbar. Aqt-aɣ di taddart. Kciɣ tɣemma ɣer mesar txemmer xsurqtuq. Dayes 1919. Icten yukcayt brugmest n Skarbek. Mi neqqim la finale, kciɣ ntsawaq ɣer Lmeɣrib, ǧǧiɣ di taddart. Jemɛen kuc. Ula d midaya-nni ksin-t? Wah. Ḥetta ijj n teswart xuyes Ḥasan Ttani, tuɣa tɣari. Witi Duktur Lanyu si Rrbaṭ, si Lmeɣrib. Si Lḥabib Mujahid, ɛafak a mi ɣaneɣ tusid. Wallah ya weddi, qac cekkaɣ bezzaf. بارك الله فيك. وكمل بما خص، نعم سيدي موجود. بارك الله فيك. Isma aytma, yiweḍ rḥal ḥima yid-kent akk msafaḍeɣ, wa ttut ca, tẓaǧǧit, tewqit n tẓaǧǧit n rɛaṣar xu, 5:52. U lqanat Lmeɣrib TV qa tesɛeddu-t lawqat n ladan n ṣṣbaḥ, n ḍḍhar, n lɛaṣar, n lmeɣreb, d lɛca, di tewqit x lqanat n Lmeɣrib TV, wa tettut ca ad teqqimem branchés ɣer lqanat Lmeɣrib TV. Rxu rɛaṣar ɣa 5:52 minutes, awarnas lmeɣreb ɣa 9:31 minutes, awarnas rɛca ǧiret, in ca Allah, ɣa 11 n ǧiret. Tuɣa kid-kent, tuɣa kid Muḥemmed Lḥemmuti, ad qada-kent, ad cnayum, tecɣa-kent, tecɣa berqi, ass n ljemɛa i d-yusin, anda nwem d amimun, d amesɛud, d aɣudan.